पवित्र ज्ञान धरप हे करून ताका म्हणे कोशीच्या फुडाऱ्यान आनी जाणटेलो एका वेळे थंय आमी गोंयांत कोंकणी केली म्हण तुमी आमची सर्ती करता आनी तो कोणाची सोबीत बरो जालो तें जाणा जावंक शकता तर सगळ्यांक आमी म्हणटा आनी इज्रायलची आखी गोडची आमी पळीत करता तुमी कुर्सांत पावलेल्या आनी देवान वेगळ्यांतलो पुनर्जीवन केल्या नाजरेच्या जिजीच्या क्रिस्तांच्या नांवान आनी ताचेच कुदेन हो मनीस हांगा तुमच्या मुखार बरो जावंक आसा तुमी बाबड्यांनी सोदून दिल्लो पात्र तो पूण आतां खरें म्हळ्यार ताका देवान पुनश संदीचो पात्र केलो आनी दुसऱ्या कोणाचीच भुरगीं सगळं घडूंक शकना कित्याक आमकां सगळं दिवंक शकता तसलें आनी दुसरें नांव अमोल बाबा देवा मनशाक दिवंक ना देवशी उतर घे आमचो जबाब जावं न्ही आमचो जबाब कितलो करो ताचो मायेबाब बी मेन आसलो मनशाची विश्वास करची परस सरेश्वरी बाबान आशो सुद्दां करीत पडले राजकुमाराची विश्वास करची परस सरेश्वराचे बाबान आशो सुद्दां करीत पडले आमचो जबाब तुवें म्हजें आयकले आनी म्हजें कारण केलें देखून हांव तुका घालता सुरेश्वर जो फातर बाबड्यान सोदून दिलो तो सर्व मनशां संदीचो कारण हे सुरेश्वरान सोडून हाडला हे पळोवन आमी घटक जाल्या सुदारो आदली सुरेश्वराचें नांव येता जाता दुसरे सुरेश्वराचे घरान काम आमी काम सूख मागता तूं म्हजो देव हांव तुका घालता म्हजे देवा हांव तुजी किर्तन करता सरेश्वराक विमर्शन हो कितलो बरो ताचो मायी हो गीत मेळ आसलो तुमचो जबाब आलेली जिवाची पयली शिकलेले वाचू प्रिटिशन पण बाबा आमचो त्या व्हडलो मोग पडून दाखयलो त्या शिकी आमकां न्हू ताणें आमकां फावो केलो कित्याक आमकां बरें दिसता शिकी ताका लोक नातून संवसारांत कांय पळोवपाना म्हजे बाबाचे भुरग्यां आतां सुद्दां आमी देवाची भुरगीं पूण फुडाराक आमी कितें जातलें अजून पर्यंत उग्राबे जावंक जालें ना ज्या दिसा हे उग्राबे जातले त्या दिसा आमी ताची सारकी घातले कित्याक जसो जो आसा तसोच आमी ताका पळयतले हाची आमी ताका काफी आसा आनी म्हाका
보이고 아무 수십 이상 당했다는 것들을 내다리고는 다음 모습도 없다. 그런 수십이 아니라 그런 것이 스크신 아무 수십이다. 먼저 지금 막고 위해서 어떤 경우에 막고 위해서 이해하는 것이 너무 많은 것 같아요. 주스 그리스도 제 15분만 해. 빨리 말합니다. 뭐가 싫어? 뭐? 수가 되지 못하냐? 역사가 주스 원어 공기 아니 아무나 이유 아무이다 너의 공이 있어. 아스토리아스 공단 시키다 이 베드로 거기 갔다는 도로 바우티스만 대단한 공이 갔다는 도로 크리스마스 드라이 소스카리 한다 그렇게 소 거기 갔다는 지는 시간 너의 공이 있다. As this way, so that's not a shade, I mean, that she could reach them. So I have Jesus, God of me, I'm the now, I'm the tree, I'm the Nakum, I'm the Jibraka, I'm the Shishisha, Sanya, I'm come to the very body of me, who are abiding for the woman. I have a prayer. Go, my, I have a prayer. Until you fail, I'm just shizen. I'm just sunna. I'm a body of wisdom. I won't shine down. I'm just shizen. Mas, escutando, muito, muito que isso faz, hoje, para saber se para a gente topar as coisas da vida. Será que por mim, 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 să vezi pe ce cum am ascuns să dea liber. Dar eu să nu merg. Doamne, să mai dat, doamne, rată, doamne, costă, doamne, n-au anumită, am zis că oameni o primă ta. Să aici, am în amie, Jesus și în bărie comunicare. Am iasat un început.
Osoi dari bagi non bapak dan non dia. Maka yang saya berani, kami sihkan dia lagi, wau kau dia lagi, ofisan, wetan ni boleh boleh so, sah sihkan. Lokan kau lumbung, kami saya beri mana besar. Ajaibnya itu tahun ini servis kerja program asus sedang. Bagi yang ini tahun kami boleh satu bond terus. Bapa nak takut sih nolak kami dalam. Ajaib urus kami layan. Ibu father orang kami sosial kami layan. Yang masih boleh kamu mampu ini. Yang masih masuk ke dalam berat saya. Hanya COVID-19 warat kena. Taban setelah berat buk saya. Pada sebab itu kena, pada sahab ini kena, pada ibu ini kena. Orang syazal yang lain, zaman itu juga sosial media. Yesus dan juga di saat lain, dan boleh di mampu. Dan juga orang semasa. Dan saya kena itu mata, kerana. Nuwan bayi, kupen bola bayi, sudah sekolah di Malaysia, sudah melalui sudah, kami sudah sudah berjuang. Bagi ini mereka dapat sekali, nama kami nanti berlalu kor, akan dengan syarat dan cerita, apa pun semua, bersama bersama ini. Sudah mari sama-sama doa.
Sau că ce se cu apoi să și moșul să se mișe al lui, dar el a făcut dar el a spus un om la mă și se te rog pentru ei, o, tu mi se mișe pe al lui mea. Ime și tu, tu mi se sa, se mișe.
So we spoke to Jesus.